Ke tau viki viki heki itaniti ai ofa tau pili aloi koe tamasi ravenga he monu koe mea te pu ke hipoki o taapi monu e kirisimasi. Ke tau viki viki heki itaniti ai ofa tau pili aloi koe tamasili lavenga e monu koe mea te pu ke hipoi o taapi monu e kirisimasi. Koe a hofungani i fore ai alakai tuku a hono masani koe ne ofa i tongani alo i hota lotoni ngā ohi ke maamo oni ko he vani e masiva takai e koloria. E sisu e te fie fia mo tuku koloria lotu pe mo hufia koloa atonga masiva kirisimasi fie fia tau whao manuia kirisimasi fie fia tau whao manuia.
siva Kirisimasi fia fia Taufa umanu ia Kirisimasi fia fia Taufa umanu ia Tauloto i leo mau whawhitala hati a Fiona. Whakawhanga maari e mo uio mau wausia mai ai e whiawhi whakafofa koeni te akpa mo whatongia. Nengo ne mau whotu talai pi ho langi koe o tua, ka koe o tua nai taloi pi me mua i mua ai a Fiona. A Fiona mai ke pokalama koeni wa manake mo whakahoko, mau kore peke a Fiona ki hifo malau maari e kau whakataha mo ki mau tolu. O whatawange pe pana mga karato mau ngai tale ni tige a Fiona. Yo ngahi ngau e tope ko malaki mau whakahoko. Ko tala i pe ia honge ia pa mo lang a Fiona ko i ko tu whakanga ko ke whak mai ka ting mau tau. Mau hufi atu e ai prokala mo fiafi koini. Pa ko pe ka Fiona ke tau ngau pe mo a Fio. Ai o ko mau ke tau muri o ngau anga e fiafi. Ko mau hu me mau lotu. I hua fa pe ko si sukalais ka ko mau ik. Amen. Amen. Whamaloki he whaiwhekau I hono whakahoko e lotu kamata koe ahoni bange ko ia o ku tau lawe I kotoa pe neo pe koe hae tō konga o tau iai a whawhoi tui ka koe tau fua whawheta ia pe koe tare ni tina e whake pe mei olonga pe ke ngā ue ia. Kole pe ke whamalmalo ate ngā he tana whatapu pe ka ata mua mo oku ke whawhonga atu hono tatali a whiwhia ki motolu kotoa pe ho e ki moe kainga sola pa pe ke a volangi o ku mau mea mai ke polo kalama tā mea lea live hono tolu pe me KNT Live Music Entertainment. Malo mo lelei pe malo mo ai lava mai tatali whiwhia ki motolu pe me loto nuka lofa tonga eiki pe mo e kalapu iwi tālanga pe me wahenga hihifo e neo tonga tapu Tatai whiwhia koe sivi hiva Fisi hoi malo mo e kau mai whawhini. Pe whake o si hina ke somi, ke somoala. Malo somi, pe whake ka Angel, Pascala, hi Angel. Siu koka hakau motu malo lelei. Tāna ki whinau, malo e tau lava. He te tamai ki koe pa me he lolo a halai walu. Malo e ke kau mai mo ke I pōpō mai. E seta fotu huli ta leka Emma. Hi Emma, tu pō nau. Jane vai tohi, hi Seini. O whaat kia motol, pe whake ke Aisea whaingaa. Ko ki motolu a ko lawe e hifok mo osi loto. I he loto polokalama he taimini ko atono tatali whiwhia a ki mautoro hono kotoa pa I he taim tatau ho ek mo kainga o ko kolenga tu ke tau kataki mua o ki share mo da polokalama share tu ki ho pesi me ho share ki me ho timeline ni ko hi ke whakawhi ia tu ha ni ihi o te ke na lawe mai ki polokalama ko ni wha wat ke na ho mai ki loto ke tau kau kau whataha I he whawhiwhia ko ia whiawhini pe mo ka lapu I whtalanga ko leongi ke te ko tuko ke whainga mari ko ni ki he kau tangata ke na o atu tau ngai whasi ka tau tuki hoko atu malo
kumana kofoki moe ofa Ngeangange mai lewa Sia foi fauni tani e kuofa Ia kesi kakalane whakare kesi
si e te whakamu o ka e whiawi. I he e te nusi mo e te lolona ati. Aho pani lolo kune alaha mai. Whangu, whangu mo e kai mawa e tangi. Mali e talamai e tānaki whina mai le ia pia mei wawao. Pehange mai na aku kei pongpongi. O whātu tānaki, ka malo mo e si whaapopō mai ke tau ngai polo kalama. Pe o atohano tātali whiwhia, Viliami Vanisi Kienga, malo mo e lama mai, a kata whi a mo e ata toke Kienga, hai a kata, Vikaleka, moli moi moi tui, hai moli, wike lotu palu, whi a mo e loto lausa. Manat malia palu, loata whi hoko manuika, tahe kau admini, hai loata, malo e ngau e pemehina, Yolanda lia waa, hai la manu, kafo atu lutu, o whātu ka whaatu, pe whoki kia lia hoko, malolei e tahine ko lia hoko, pe whoki kia Mary. Hi Mary, o whaat ka te koe, o whaat ka te motoro hono kotoa ho e ka moe kainga pa moe whakamalo lo to honga atu, malo mo asio mo tuku taimi ka mo kau mai I he polo kalama e hoa tani, ko e whakawhiawhia pe e whakahoko whatongia ko ni o ku whakahoko te kau tangata, pe whoki kia te au mo kulongongoa atu, pe me tuliki ko ni, ka uhi ko mo I he ni ke tau kau ngā whiohi ahani, pe mohono whakaaunga e ngai whasi malo apito, mo ke kole atai pe kata whamole more ki tuku I whaoki taimi ka ke kata ka share ato ai polo kalama, share atu ki hani ihi, wha o atu ki hani ihi te ke nau lawe I mai polo kalama ko ni, te riana aunga ka te nau tolu, o whatonga e polo kalama hoa tani te ke fu asio tau kainga ko pe me he whakahihi fo, ngau mai whaki hifo, koe ke mohe ahoa hifo, whamalo atu iho mō kei pine mai ho ke whamai kainga, ta koe tau toki kamata pēni, kei toi lahi taimi, pia moe kōle atai peke mō kata ke share atu e tau polo kalama, kai ke he, kai ke te whakalolo, tuku ange whainga maali e, ke hoko hoko tano, ate ngai whasi ke hano whakawhiawhia e ke ki mōtolu. Kokano kupo
malo. Whamalo lahi ke kau tangata, malo mo ai ke wiwi no ome ngahi hiwa whawhiwhia e ki tautoro I he fuho a tā maali ko ni Ray Tamasila. Hi Uncle Ray. Tātari whiwhia ko ke Paulo Kalama. Pe whoki kia sia whangupo waka malo lelei. Siwa taulango. Siwa. Malo lelei a siwa ka taku share te tau Kalama. Lavinia vele tawa mafua malo lelei. Soni havili nei kore mai toko taha koe ni ke lawa whainga maali kai ta yange toa whaone kai ke ko whatongia fuki ko hono whakahape ho ai ha ka pau te o mamata to o lawe I ha request ke whakaha ki he kalapu ka ko hi ka pau te nau matiu tiu ki ai te nau o atu pe ka pau o ku te ki ai ke nau matiu tiu ki ai ko nau ho mue kai ana tol ki he poro kalama hoko ko ai ko ku whatongia pe o ku ke o tala ai ha request ka pau ke ha request na e ke mai to taha ne nai pe ngofua pe request I o ngofua pe request ka o ka pau ko osma teo e ka o tangata ki ai e o atu pe ka pau lewa e kai e toki whaiteria pena o tolu kai io ko ni ko kambo mai ka o tangata Son Havili ko e tofa o ne o atu ama au pe I he taim tatau Lora tonga homo e ke mai koe pe ngofua ko likwesi ngofua pe likwesi pa te tana ke ngofua pe mo whakapale e malata mau inga nge whakapale kai ke he malo e malata veni sini whanua malo lele tu pou lawe mai pe whoki kia Winnie leti vea matahau hai to goa o what ke te koe pe mo tatan whiwhia malo mo si umou kau mai ka taki pe mo ka te ke share ka taki ki share e te taimini Poro Kalama ki ho timeline ni ko hi ke lawahani I ho toi kau mai ke nau lawe I mai ki Poro Kalama ko ni o whakahoko atu ko ni kai ke atu ai whasia ko ni ma ki mautolu pe koutu pe maha koe ta whaone ni Iyo ko he request ni a Soni Havili malo Angi e matangi nei he noa te O wharala I he matahangare O whaloto I he toa whaone E tano ape Ka mo where ave Tunga he o Sale o pani, pai a boloto fare. Ko e fiu tau, ku o te ongona, ono ha o pia, kasi e te ofa, ne rau pe, ko e kupolo. Kako e sino ni aku o atu Whai aki a mua lau kau Ke pae ai e o whangata puka e tukupe Ke a ke a o manatu
loto e te ausia e kakalakapu o porinisia whangalongono a kakalamonia funga tufuhu mo e kere amaka oe ofa Wisa whakapo si funga mahofa Oe ofa ni kei tarifaki Asi e te ofa hebe a mamani Asi e te tai angi ki alanga kari Kage ange ma ina ate ilo Asi oloto na kakala iloa E koe sino ni kuorio ke fuaria Pea ka te nonga Malo. Taim te tau ho e ki pamakainga o atu pe no whamalo ia ki mou tōko toa pe ka taki pe ka pau o ku kai ki o whatonga e pe te lawa e atu koe ki o whalea ki whahoko o whatongia kono tātari a ki mou tōro hono kotoa kau kia loto hounga ia te ki mou tōko toa pe I ho o mou lawa mai I he hoatani ko ano poupoua ki polokalama kono whahoko atu pa mai whamanatu ko whaambe ki whamanatu atu I he taimini ko wike kaha u aho tahawalu tō naki wike kaha u ia aho tahawalu ia ko tisema ko uhi ko ki Ko ki kulupu ko ni e ke whai fua whatongia te ke whai hoko ha live I he wike kirismasi. Aia te tau live wha ospe ki he wanoa wataha I he wike kaha uia aho taha walu e whiawhi tō naki o no PM pia mo e Wakaloa Band. Pia koe ki mo tōko to pena mo lawe I hifo ai postana tuku hake I he kulupu. Koe nau whakalea tai ai ngahi pale ki he whakawhe, ke whawhe lahi taha. Aia Ko mo toko ko ke faam ke mau ha o Christmas le lei pa my family aia ko ki fai ngau fai go fo ani ko ho hupe ke kulupu o lomi e invite pe ke lomi ta vale pe ko hai fua ko hai lahi ta ko ke fe mau pe fa mau ia he kau admini ko I to ta ha invite I toko lahi ta ha pe me he weekend ki he wike ka ha o e fo ka ta hofu po sipia au ia ki he Christmas pa ko pale le va hono wa ki pale hono hongo fulu o kui ai ai okay e kapapulu pane ono I oa tau tolo pane ono ki ai pe mo nga fupua moa pe foki ke e tau pineapple pie pe me he pale hono tata ko pale guanima tata halewa ki he guanima ko nga fu top up pe la ya ko o Christmas fifi ai pe au ka ke ko ki fonga ko o ka mai pe ki kulupuni whikaraki pe ko o katake o invite hata o family pe ko hamahen nau kau mai pe a tatai ai pe a varoma tua teo liti a palu haitia a malo mai popo pe mehena Samuela Kavenga malo e lava mai Diamond Printings malo e lelei pe whakia salo te tukuafu malo mua ho ek moe kai ngā mousi kau mai mo kei kore pe whamore more mo a ka mou katake o ki share ia te tau polokalama teke foki hihifo, teke ki he langi taha, kona ku tau, te tau arpe ki ai, teke hihifo,